सामीन पेच अख नज़्म हुंद उन्वान छु दर्दिस चैनिस बस यी छु दवा। शायर छु शबीर मागामी। दर्दिस चैनिस बस यी छु दवा। रात की द्राई दग सीने नेबर नंग नचना कोरुन अछन हिंदन सांगन नियन रे शूरच किताब करन वर्क वर्क दिलच दुबराई बांबरे आहर हारे लजिन कमरिक दीवार वसरे तालवस लज थथराई बेशूक पट आव पथरिस लाइन दगि लहर खच आसमान तारकन हाने वच जून लज अछन जांड शीन चादर आयस वल मित गो वारा काल ये शिशुर प्राटा दामन ये पनुन अश्वान्य छला नाग अछन हिंद हुक्त दादन गौ न दवा दिल छु करा वन पान पनुन पानई वुडरोन मगर आशन हंजक रूस कटा वन सोच वनन मत सोह मारा ठहरे दमा लुत गई वन्नम वन हर रुहिच दगि हिंज तावे तलुन मित्सि मोरी पनुन दगि हिंज कोंदे पयुन तुथ मनुष थुरुन युस आसे दगई दग अंदर नबर दर्दिस चैनिस बस यी छु दवा नाई दोद पे का वेतराउन नाई दग कोई जिस्मस छानस. Now the English translation of the poem. Translation is by Masrat Yusuf. The panacea for pain. In the dark of night, pain gushed out of my breast and danced naked, purloined the flames from the lamps of my eyes, tore away all the pages from the book of wisdom. Frightened, every heartbeat began to wail. Walls of my room crumbled and the ceiling came down, collapsing on the floor. Waves of pain ascended to the heavens, freezing the bosom of the stars. Iced up, the moon became blear-eyed. For a long time now I have been breaking this frozen slab of ice, washing my hem with tears. Springs of ice dried up and the pain is not cured. I wish to give up on myself. But a ray of hope dancing like a deer in the forests of the mind paused for a moment and whispered in the air, frizzle the wild mina of your soul in the frying pan of agony, and bake your clayey body in the kiln of pain. Create such a being which is all suffering. That is the only cure to your grief. Neither you will have to endure any agony, nor will pain tear at your body and soul. Thank you very much.